Kopli constituency lapen Amreng constituency BJP MEC candidate atum afan domination jagdam det pen amethang ahemalong perangke tum kamrida Amreng constituency pen Karj Abdun independent a candidate Beren Singh hi pen perangke amai ke phapon aru ache klo ni pain ko ragatha marni Amran di sia ahemalong nomination aloke jok ponba mohot BJP rachari asong atumke hem konglong mate gari ponlong Amreng MEC constituency ang kangalo kaduk kawera da funding sibet pen local akeni da panse ador kesona awut kipi ponje apan choning ripon ateke Amreng constituency along pen ingpoita local ali da apaning wai pon pelang lasa joini si isiba towar isiba department pustami mission awe thesere thekombong hanso arpe khayoi pustami adora teng pen chor cholang longle last independent candidate Beren Singh hi panjong si nangni to mador kesa wot pipon pen Pailo pulotangte Amreng ara kisung ason anke kepajoy ke jogwanji afan lamchak chipi ponlo keroni pen sonjoy kiling loti ke minus kar bienglong lasto porsi nili lasto mai bang kanang ko lapen ke ladak politically jitu apur kimu jong silang dam pulotangte labang sto constituency long pen represent ke toyduna tumafan itu ke theklong mang ke angtan pen ke bang sai de tum si ki ong lasto constituency long do thip kali mate hai diap ta daksi to rem ta daksi to puason kali ang tan pensi dagbang ponang turun pochi pai pot dam pala son stong tasi nilika mat hada mata nilika bilib dam galap ton hello dak locality alidar nitum nang dapat hilong ledar posti lasto constituency bangke kacing turamu odet posti nili bangke bilib dam lo tasi nona pong mga nili pulo de ang ton pena political party sitame local a candidate ti pinangji tapi lokal candidate ang bong si tingwai nangji po basi nili penangan ni pen nili pacini ponlo la pen hang ponlo ang tora political party nanta nili pacini ponlo seta non theglong lo la lokal leader satum phan hala Amreng leader satum phan mate nili tum phan dak nang lang rok pen nili tu nang lang rok pala dak nona phong sitame dak ido thip mate dak phan kamatha thi patum phan nitum long kon kan lo nili tum theglong lo ilising tipi sitame alang liphan lang ablo aporsi alang liphan itum che hokpi rar kapahai lapusan lo je Delhi ta Congress Dispur ta Congress Ifu ta Congress lapen ke karbi ang long ta ilising tipi ya kahai pi phansi Congress pen tiket kilo hal bang soni tum che hok lo alang liphan si pahai dia do tangte alang li achek klepo bang sitame kalau suke HD minister posti mu konsilor dunjulo tangte inut powerful ayam long don popesi tum che hoklo pa hai dunu setan kan ko bangkalang li jak tali teman na pide tidak atas sono tu warke bakal sut person ma non anda son sudalang lapen kacil lar ko amen pen dilli ta BJP dispur ta BJP lapen difuda BJP labang sokor hut dak pen rina terang pia false lang tum tiket na pipena toilo nitum kadok ka wera tum Amreng aratum kacil lar ko amen palang li phanpe hai tulo ningkan ko ilising tipi ke klaim kadam penang arnia ningkan ko ke klaim kadam ke chok che ke lile la pen put thot e alang li phan ilitum ke klaim kadam chok che pu pen rina phan put thot ningkan ko pitolo la ta ke klaim kadam chok che la so kosi la Amreng constituency arada tu mangke la bahini phan proyek pilu pu pen Kongres asong long ta la pen BJP asong long ta ilising tipihan ke proyek ke la pen rina phan ke proyek pe labang sosong atuman tani long si wang lo la pen li phasi ning na pat kilo ni di phansi nang tum kam claim pola pensi labang sube se ni thelo nili Amreng constituency yang bang penke nona poma nili highway ko la si nili highway lo ta ko si nili declare ko so nili ko dating tung lo la pen nili high lo padang lo nili ke klam ya kama ngadopi nili bidon documents nili chesalam laso bidon document munali tomata nili NPG la pen media lo sabe nili pangdagi non print return laso lo print lo pelanda nili putoran tomana NPG setame nili ning ke do upilang to pen rong jangthong mate rong pangbong la bangso ga PWD tuar ki ikla tanili paselam di pan sarkar pan presar PG la pen ke rong pangbong ahawar arlong ke do government as the property mate ang ason jitu department office mukha adang nang kawe pilo laso pata non restore mate kapat do tuji panili sarkar pan unti ke presarize ji lapen ke dirken neng hawar long positame haladak school do master away haladak itum kedam ye pan towar long le han su kachu tiki tum ador mesen long le
lapen ke arphe kachuk tikitum setame ning hangali chuyo rongle ador rongle labang su putak ke nil tu ke strong kwanti arjak tipen lasi nili uthot putri bang kala halo nili phan kadok kawiatum nanga support na jok lapen ke la illicit tipi tuman ke kroy ke mate rina tra ke kroy ke bang putum pen nili kadok ka support ke long bajok nili non komo ke high app non kawang ji Karbi Anglong Thomas Council along MEC hoi kiligalong BJP asong pen non putot Kopli constituency pen Pawan Kumaroi lapen Amreng constituency pen non putot Rina terang pia pan party tiket pi ponte tapi alang litung maru aceklo ni upain ko ragatau marni nomination jogdamlo labangso pitalang tum non putot jongsi Kopli constituency lapen Amreng constituency ara tum jongsi alang litung mapan pai pon tudet lo pulotangte alang litung main ben kupi sira tum akari ason kapapling pi ponjima bangsa putak perang ke komrit ahut Kopli constituency pen MEC candidate mate barim MEC Pawan Kumaroi ahin pen kaningje pon ke lapuen lo bangsa pit putot Amreng constituency long MEC candidate mate barim MEC Rina terang pialong komrida mahut tupen nang kapachini tuntu alam tege lapuen lo keroni pen Sanjoy Kiling loti ke minus Karbi Anglong lapan ke bangji BJP के दोनों तरीके केरम जी पांचे के केरम पसी लॉन्ग और ट्रक पर हाईवे माने alam malasun no damtang di 2017 hustami media koi benisi jengsi ke Amreng hosti bawa ke kewane lapen siga cilangan lapen cari website kami lapen ni lason ko imang masih kita aru aceklo ni upain ko ragatau marni Hamren di siasa malong nomination aloke jok ponbom hot BJP rachari asong atumke hem konglong mate gari ponlong bon thalapu kapre asong atumke ponlong lede jok BJP atumke aron karkanluk pusi jongpon Hamren deputy commissioner saya malong ki jotcherni nomination aloke jok ponbom hot BJP rachari asong mate Dr. Toliram Ranglapen Mongol Singh Timong alang litum hem konglong ke ponlong et bonta kong tung asong atumke di siasa matawaran si hem konglong cipi tikang nanget si akeng pensi kedam nang lasialang litum ke aron kar convek lo pusi EPSL sia candidate angtong indikator lapen halapu songwe mate independent a candidate litson rong partum pen pin rempon Hamren pen birson halti ki minus Karbi Anglong ang deng kita ang koneh halal bangken litum rat pen ke rat pan asi lapan ke bang hilang ni mana lapuson men tum lam the kai ke dai tum lam the mana lapusi lam the japak lam tum monti lapu Kepala ni, tu pasti nanti tu mana perlu dong lagi tu bang. Kalau dah bang ke aron bang pakai kan lo, model code of conduct lo kedi, dah ke CM tabelo, EM tabelo, MEC tabelo kedi, dah ke non ke kedua singbar kre lo, non election dopo, lasi dah bang non pini teglong bang ke, hala tuliram long hang ke hai, pada bang ke motor bang papilut cok, lapen mosin timo ke hai, pada motor bang papilut cok, lapen hala kapre ke tum pada motor bang papilut cok. Sita ni tu bangke motor pen lulung de ni tunge pulo kurgang daima itu kurgang daima tapi tuliram ha ke hai bang kurgang tui man telake kunara ronon lake david dak aron ke ora tumbang chokche la pen dak di office pen la pen dak aron ke ora tu masih dak chokche lang la ni tu hin ben bangke lake so dak ben pin rem lo la pen hala tuliram ha ke hai ame thamra chethedak ning lake people aron dak akan pet ke la dak ke candidate pen ke chenglo kaprek doa na tunta daga bangke motor pilu dong de kita me alang tuliram roha ke hai la pen mosen timong ke hai tun dak motor pilu tok alang tum dak aron akan pet dak loen order pandan lang plot si alang tum dak disio ke dong alu crack la si la son aron ke kroi kre la pen bang pan ke lang plot ke lang sit la poson ke klem bangke ni tum hin ben la ke pinrem so dak pinrem la pen tum dak disio ke dong bang tum complain tipon no masih tum dak complain tipon pola bangke tum ben so dak kan pinrem lo la hello Karbi Anglong na tame lang ding oi do non dak nang kacari bom tum la lang ding oi
Itum hana puson sinang eklem. Ame thang tume kai ke da kang tui. La lok se ka cemat tha. Bang phan me kang dai la hello cemat tha. Da VIP culture dak itum pa bir ning so lam bangke. Kasi komplain na bangke itum pini mas jak pidi kang putro. Top level na, level to আছে top level আছে না আমার কমপ্লেইন তো রিসিভ করো এই বস্তুটো আপোনালোকে ডিপুটি কমিশনাৰ দিব তেওঁলোকৰ মেজিষ্ট্ৰেট ইয়াতে আছিলে প্লিজ allow us to go to the deputy commissioner আমি কমপ্লেইন কৰিছো আমি যাম ঠিক আছে মই যাম মোৰ লগত মই যাম মোৰ লগত অকলে মই যাম স্যার অকলে যাব নালাগে অকলে গলে নহব পৌৰবাস অকলে নহব ইয়াতে ল এণ্ড অৰ্ডাৰ কৰিব লাগে না পৌৰবাস বিল গো স্যার পৌৰবাস বিল গো আমি কমপ্লেইন দিম চলো দা পৌৰবাস জানি যাব